Tere kõigile! Mina olen Anu, elan Peipsijärve kaldal, ilusas maakohas. Kui teil on juba üks lumepallipuu olemas, siis teil ei ole vaja neid rohkem juurde osta, vaid neid on väga kergesti võimalik ka ise paljundada. Selline näeb siis välja kaheaastane lumepallipuu, mille ma siis ostsin ühest aiandist ja sellel aastal õitses ta juba päris rikkalikult. Kevadel juuni alguses sai katsetatud lumepallipuu paljundamist ja seda ma lähengi täna vaatama, kuidas tulemused on. Mõtlesin, et võtan ka teid kaasa. Pajutasin oksa alla, panin natukene mulda peale ja väikseks raskuseks kivi. Ning nüüd lähme vaatame, mis selles kõiges saanud on. Nii et siin oli üks alumine oks, mille ma siis suvel alla painutasin. Nii. Ja kui me siit nüüd vaatame, siis siin on see on siis põhipõõsas. Ja siit tuleb siis see oks, mille ma alla painutasin. Ja näete, see on siis see alla painutatud oksa ots, mis tuli siis välja jätta. Ja kui siit nüüd vaadata, siis selle koha pealt, kus on mulla sees see oks, siis siit on tulnud juba ka välja ilus noor oks. Et kaevan siis kõigepealt ümber ringi ja natukene kergitan mulda. Ja vaadake, siit juba paistabki, et suve jooksul on ta kasvatanud endale alla väga korraliku juurestiku. Ja see on siis see kivi, mis oli raskuseks peal. Labidaga lõikasin läbi tal selle oksa, mis oli siis selle suure põõsa küljes. Ja nüüd saan ta siis mullast välja võtta. Ja ongi siis noor põõsas välja kaevatud. Et päris kenasti saime siis siit uue lumepallipuu. Selline kena istik. Ja sai siis alla vajutatud juunikuus oks. Ja nüüd on siis juba kena juurestikuga noor põõsas olemas. Tegin pareja suurusega augu. Istutusauku panen paar peoteid puuduhka. Ja lisan ka peoteie üldväetist. Võtan natukene mulda, segan selle ära ilusti ja siis panen veel mulda peale, et noor taim ei puutuks otseselt kokku siis selle väetise ja tuaga, vaid siis kui ta hakkab kasvama, et siis ta saab selle rammu endal kätte. Ja edasi panen taime siis siia istutusauku ja kindlasti vaadake seda, et juured ei jääks otsapidi ülespoole, et see ei ole taimele hea, et kõik juured oleksid ikkagi allapoole ja mahuksid siia auku siis lahedalt ära. Paneme siis mulda peale, et kõik korralikult saaks augud täis. Et surun jalaga ka natuke tugevamalt siis pealt kinni, et peale istutamist tuleks siis taime kindlasti ka kasta. Panen siis kusagil 5 liitrit vett. Ja nagu nägite, katse õnnestus väga hästi, nii et head proovimist teilegi. Ja kohtume järgmistes videotes.